Ita, isagot mi kada iti istorya ana Pauluan. Tinakidnap amaladaga. Tampo kitangal daw iti panakigasangga sa Timurtal Hero dito'y drama ana Pauluan. Alipugpug! Ipasimudag da ito'y abalay. Asaan agagangay ti panagbiag ti aginde? Talaga? Makuna mansyon da ito yan kadagiti napanglaw. Sikat imang italmag iti buton. Tapno agun iti basit akang panilya. Iti uneg ti inaladan da. Sige. Sikamot lang ti makisarita. Iti asino man nga umay mangilukat. Wan Angam, apay akasta? Siyempre. Kasla sikat ti amak. Wan. Sige. Oh, dayjay. Nagunin. Sigurado anang nagtitaw iti uneg. Ket umay datan pasterkan. Napukaw ti anak ko, ang makalawas pa ilaang ngayon pasngay ko. Asino ti atapan nyo anang italaw iti anak yo, madam? Awan mo ti amok amang gurgura kanya. Ayan ti ama ti anak yo, madam. Nakasanga saritaan. Napapatay ti asawak. Anya? Asino ti kriminal? Natiliw ka di? Nasaksakit man ang nasaritaan. Gaputa di pa ila naipaayan iti hustisya ti papatay na. Kasta? Sana gagangay ti pan nakapapatay ti asawak. Nulabsan ti agsarita. Kat sana gapuanan ti tao ti patay na. Kasano dayta? Nakaamamas. Aramid lang ti demonyo ti kasjay. Iso nga agamak pa yan dagiti otoridad amang ituloy iti investigasyon da. Agbutang da. Nga mga nubwiltaan ida ti maatap a kriminal. Wen, naimbagla ko ma. No natakwatan ti kinasya sino na. Tapno amuda ti lisyanda. Ngam, awan pa'y ngamin ti may bagada. Ay, narigat dayta. Talaga nagrigat. Kat no asino kayo akamang ti ahensya nga imbaga ti mawag di ti balay ko. Sapay ko ma, tada kayo ti makatulong kanya. Masarakan nyo ko ma ti anak ko. Napapatay ti asawa na. Kat daging gaita. Di pa ila natakwata no asino tinang patay. Juan, si maruno ti panagpukaw ti anak na. Asaan manen nga amo? No asino ti nangitalaw? Gaputawan apulos ti pamalpalatpatan iti nangitalaw. Kasano nga rod matulungan ta ti babae, Master Agilos? Awan ti problema asaan a masolbar. Wonder bubod. Determinasyon ti kasapulan. Natanang a panaggaraw ken panagpanunot. Mangiwayat ta iti taktika. Naglawam at gayam ti solar dito'y likodan ti balay ti baknang a babae. Ado ti kasla babasit a balay ti ayop. Iti tunggal sirok dagiti kayo asaanen a nadaldalosan. Adon sakit diti taraken da idi nga ayop. Akong bubod? Ay kulas. Ay kailiw ka makita. Ay. Nya apong met. Apay, anya tinapasamak ta. Di ka nagsawa pa yapong. Ammo kon no anya dagiti kitaam. Akakasla kulungan. Anya dagita? Sigud gayam nga do ti may aywanan dita. Nagduduma akita ti atap nga ayop. Kasta timbaga kanyak ni Madam Aliwa. Tibak ng ababae, anapukaw ti anak na. Kasta? Pagtaraknan kanuday di amana. Ngam idinatayin ti amana. Saanen anamin tinar. Ayan nga ron, itan ngay dagiti taraken da nga ayop. Imbulos kano amin day di asawa ni Madam Aliwa. Gaputa kagura na ida. Kasta?
Kagura ti asawa ni Madam Aliwa, dagiti taraken tinatay nga amana. Wen, ngamsak ba nga bulos namin ida? May sama si kog agurilya, tinagpupungtutan na sinapsaplit. Ha? Aging gaan na alisan. Ay, nagranggas metan. Talaga naranggas apong. Iso ano panunutan na naimbag. Kasla na ibalas lang, tinaramid na. Katibiyag na ti kasubad ti basol na. Tanlo kayo asa nga ili dito balay ko. Ayan ti agnagan iti Agilus. Adda na panan na, madam. Podno ti kuna Nicolas, Madam Aliwa. Nataar ni Agilus. Katataar day di napapatay nga asawak. Ha? Kayat ko ti panagtali na edyo ditoy. Numasarakan yun ti anak ko. Ipaay ko ti anyaman abanag akayat yo. Akatukad ti pan nakaisubli ti anak ko iti sidong ko. Ne? Saan kami ngagdawat iti dakkel agatad? Akasukat ti maaramidan mi, Madam Aliwa. Sana mabalin. Amin nga aramid kat matukadan iti gatad. Agbayadak iti uray mano. Basta maisubliyo ti anak ko. Adupay lang tinagbati dito yung atap nga ayop. Namdag iti langin babasit. Nalabit asaanan nga amo ni Madam Aliwa. Ti may papan iti kaaddada ditoy. Gaputa binibayan nan ida. Kayat ko amamuan ti karirik na dagitoy anabiyag. Dayta alibot. Nakair-irot ti kapet na iti sanga ti akasa ti kitaag. Kasladda kayat nga ipaawat ti alibot. Kan uray dagiti dadduma anabiyag. Maawatak ti ibagayo no adda pa kariribukan yo. Agsao ko mati makabaal nga agsao. Gaputa saan ko mabasa ti ipasimudaag ti langayo. Ti agsao. Ha? Nagdakkel nga ulag ti nagsao. Adda aklang ditoy. Nagbiagak ditoy manipod pay ide. Inaywanan na kami. Tinaanos alakay. Kat, adda ka di ibagam? Awan ko mati problema. Tinabat-bati abumalay. Iti sigod abalay. Tinagtartarakan kada kami. No impatagdamat ti kasasaad may. Anya? Iso ana saya at mariribukan itan. Saan ka maawatan ulag? Balas! Lawagam ko mati ibagam. Apay ako na mabalam-balas. Basta! Aguyas nga umadayo. Agsubli akon itayan ni Apong Bubod. Adalak anaimbag timbagan ni ulag. Wonder Bobot. Ha? Nicolas, tinakitak anapan iti kasamakan di talikod. Ngam ni meten Master Agilos tinagsubli ditoy. Sa pulen ta dagiti naibulos atarakan. Day di ama ni Madam Aliwa. Anya? Agpakadatan. Agsublitan tumatlaeng. Numasarakan ta dagi dyan naibulos nga atap nga ayop. Pumanaw kayo? Adi man lang nasulbar ti parikot ko? Ti anak ko! Kayat ko amay sublin kanyak. Sana balin ti hustisya iti pan nakapapatay ti asawak. Ay, Jakon tari gagayan day jay. Agsubli kamin to akadwami ti anak mo, Madam Aliwa. Sana ka mamati iti dayta. Mamati ka kuma. Agsubli kamin to. Apong, mapantan. Baban iti pan nakabalin nga immortal. Sumrekta iti lubong dagiti atap nga ayop, iti daytoy akabakiran. Wonder Bubod. kasano? Kas iti sigod. Agkidam ka. Ket iti panagmulagat mo to. Matakwatam to,
Akayariga mo ti may samot kadagiti atap anabiyag dito'y kabakiran. Ha? Agkidam kan. Ita lang aramidat daytoy a sistema. Ipuyot ko ti immortal apan nakabalin iti sintidom. Tapno naan anay ti pannakilangan mo kadagiti amin a masalawta. Iti daytoy a kabakiran. Sumrep ta iti lubong dagiti atap nga hayop. Sangit ka la, sangit, anak ti tao. Agsardeng ka na. Pinagmamador kamatan, iti naglaon iti gatas ti atap anong. Anya pailat kayat mo aya. Anang Korea. Adatat tao, asumungad. Addadan, itasirok, tinarok bos, abaliti. Anya, makauli da ka di. Dito'y balay tayo, dito'y tok-tok ti kayo. Panagkitak kat kabalan da. Kamat-kamatan tayo mat-idan. Anya, apay akas tati ko nam sungga. Mawatak ti bagbagada. Agpakita kumakadakwada. Pakasaok ida. Ngam, napanunot ko. Anasaya at nuda kayo. Agorilya, teka sauda. Soblatam to'y aw-awir ko. Ay ayawam. Tapno sumardangan nga agsangit. Wan, manang gorilya. Ha? Oh my God. Anak ti tao. Nakaay-ayat kalata. Nga uray agsangsangit ka. Pidilok, iti babasit. Tinalok mag-aping-ping mo. Talaga asikan sa laeng. Ti kayat na amang saklot kan kwa na. Songga. Siyempre. Siyak. Ti mga awir kan kwa na. Nagkalumbitin. Itinaguyoy alanot. Ako mamang dito'y dagiti ibagbagam at tao. Songga. Ala. Agpalayog dan. Nga. Agturong dito'y manang gorilya. Adda kami dito'y lubong yo. Ganggan na at kami. Ngam saan mi anam namaan ti panangdangran yulatan kada kami. Nga oray, nabatadan, amakit kitam, to'y anak ti tao asak-saklotak. Amok nga adda makagapo. Nuapay nga adda iti sidong yu dayta nga anak ti tao. Anya ti gagarayo. Dayta maladaga. Sapsapulan ti inana. Kat mamati kami. Asapsapulan mat dayta amaladaga. Ti bara ti barukong ti inana. Siya kon ti agbalin ngay nana. Sana mabalin, gorilya. Kasukat tinapukaw nga anak ko daytoy nga anak ti tao. Tao dayta amaladaga. May sakamat a gorilya. Masapul nga agpada ti ina ken ti anak. Isu nga isublim ko madayta amaladaga iti inana. San! Sungga! Sipawam! Ha? Impurwak mo ti maladaga. Wonder Bubod! Agalibtak ka dita! Agawin ta ti maladaga no kasapulan. Ha! Makigubat kami kada kayo. Saan nyo ang maala ti kasukat? Tinapukaw nga anak ko! Ay, apo Diyos! Pagpapasaan dan ti maladaga di tatuktok tinalayo ka kayo! Ay nga pinagbalindan akas labula nga ayam! Naranggas da! Ngambunga dayta tinakaro apan nakapasakit da. Ay, ang inosente matiyagsagrap iti panagibalos da! Wen, Ay, kat saan amabalin dayta? Isardan yun ang pagpapasaan ti anak ko. Sungga, paturuga man. ay, haasimot ti maladaga.
Kita lang ti siguridad ti maladaga. No kasapulan ti panang didigra kadagitaan na biyag. Tapno mapukaw ti sakit tinakamda. Didigraan ta ida. Anyat aramidon ta, Master Agilos. Ni Master Scientifico ti makaamo. Wonder Bobod. Aday ta. Saan to ang maalos-os dahito insuot ko abado? Kaputa diretso ti dait na. Manipod abaga aging gatgayadan. Diretso abado kan pantalon. Kat adda nalawa abul sa iti batog ti barukong mo. Aging ga iti buksit mo. Apag iso day ta. Apay pinagsuot na nga iti kastoy, Master Agilos. Agawag ti maladaga iti saklot ti gorilya. Ah, Agalisto ka. Si Pawam Adagos no ipasakken ka. Kat ibulsam. anya? Haya po Diyos! Kaasi ati maladaga. Amangan mo marungrong do ti toltolang na iti kastang aramidon ta. Mamati ka nga wandakes ang mapasamak na. Kat day ta ti maaramid. Ala, agsagana kan. Ay, sus, nagpalayo gan iti lamot. Ay, kasanon, masipaw ko nga ta ti maladaga. Ay, madaman ti karambola iti balay-balay ti tuktok ti kayo. Ay, sus! Si Pawaman Wonder Bobod! Aday tan ti maladaga. Kaslaga maampayag, akali. Ay, oh my God, apo. Ay, na, masipaw ko. Ay, isunan. Naispal kan iti ikot dagiti dot-dota na parswa. Ay. Ala, agsubitan iti nagapanta. Wonder Bobod. Ay, Master Agilos. Tumalikod ka. Kat idipkat mo ti bukot mo iti bukot ko. Siguraduan mo't ana ipwestom ana imbag ti maladaga di tanalawa bulsam. Wawan. Isino kanya, ti anak ti tao. Mapantang, Wonder Bobod. Pumanaw tayo dito'y lubong dagiti ayo. Kaslatag taga-inap, Master Agilos. At datan dito'y balay ta. Nakatulong ta. Kita mo. Ibagam ita saan ang nakapapati tinapasamak. Kaslatag taga-inap kada kayo a tao. Wan! Tinapatag. Mapanag-nagkakmat a kinapudno amin ang nakitak. Isungag sagana tamanan. Iti sa balipay a misyon. Ditan gagayem, tinatibusan, titampok na istorya itamal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Ito'y drama Anapauluan. Alipong! Insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Rillera. Sound effects, Jun Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong!